Pressure buss pipe, but mi still have life. From the 19th of August, mi get a face injury. Lead to a cyst or whatever. Mi deh inna this hospital yah from Sunday. What the hospital yah name? UC. Mi hold mi composure and mi stand mi ground. Now my face injury and yuh see the hole in there. Right? Fi bleed out the cyst. So if mi freak out over my face and my procedure and mi repeat and mi scream and shout, mi nuh think nobody shoulda catch feelings, yuh know. 'Cause a my face. And however mi feel, mi nuh think no vampire shoulda waan suck mi out fi tell mi seh mi nuh fi repeat what mi a seh two time or three time, or if mi waan 10 time, 'cause a my face. If mi waan wear sexy bras, sexy breasts with big boobs, it mek mi comfortable. How much more can one take? Mi get up last night and mi go work, 'cause the people dem pay mi fi go work. Mi come out of the hospital and mi go do my honest job. And just, mi just can't win. Unu low bloodclaat mi, no matter what unu do. Unu waan rotten off mi face. So if mi see my face inna this a condition yah, mi nuh must stress and deteriorate. But unu a stress and deteriorate and unu nuh have no face off. Unu come kill mi dirty bloodclaat, 'cause mi have enough a unu. Yes, how yuh name again? Chin. Chin. That's the queen, mi nuh remember him. I said, but, oh, please. How mi nuh remember? I couldn't know, mi nah go forget unu, 'cause mi a nuh deh here so. But see somebody done play and dem seh, Queen, yuh nuh mek man. Pressure buss pipe, but mi still have life. From the 19th of August, mi get a face injury. Lead to a cyst or whatever. Mi deh inna this hospital yah from Sunday. What the hospital yah name? UC. Mi hold mi composure and mi stand mi ground. Now my face injury and yuh see the hole in there. Right? Fi bleed out the cyst. So if mi freak out over my face and my procedure and mi repeat and mi scream and shout, mi nuh think nobody shoulda catch feelings, yuh know. 'Cause a my face. And however mi feel, mi nuh think no vampire shoulda waan suck mi out fi tell mi seh mi nuh fi repeat what mi a seh two time or three time, or if mi waan 10 time, 'cause a my face. If mi waan wear sexy bras, sexy breasts with big boobs, it mek mi comfortable. How much more can one take? Mi get up last night and mi go work, 'cause the people dem pay mi fi go work. Mi come out of the hospital and mi go do my honest job. And just, mi just can't win. Unu low bloodclaat mi, no matter what unu do. Unu waan rotten off mi face. So if mi see my face inna this a condition yah, mi nuh must stress and deteriorate. But unu a stress and deteriorate and unu nuh have no face off. Unu come kill mi dirty bloodclaat, 'cause mi have enough a unu. Pressure buss pipe, but mi still have life. From the 19th of August, mi get a face injury. Lead to a cyst or whatever. Mi deh inna this hospital yah from Sunday. What the hospital yah name? UC. Mi hold mi composure and mi stand mi ground. Now my face injury and yuh see the hole in there. Right? Fi bleed out the cyst. So if mi freak out over my face and my procedure and mi repeat and mi scream and shout, mi nuh think nobody shoulda catch feelings, yuh know. 'Cause a my face. And however mi feel, mi nuh think no vampire shoulda waan suck mi out fi tell mi seh mi nuh fi repeat what mi a seh two time or three time, or if mi waan 10 time, 'cause a my face. If mi waan wear sexy bras, sexy breasts with big boobs, it mek mi comfortable. How much more can one take? Mi get up last night and mi go work, 'cause the people dem pay mi fi go work. Mi come out of the hospital and mi go do my honest job. And just, mi just can't win. Unu low bloodclaat mi, no matter what unu do. Unu waan rotten off mi face. So if mi see my face inna this a condition yah, mi nuh must stress and deteriorate. But unu a stress and deteriorate and unu nuh have no face off. Unu come kill mi dirty bloodclaat, 'cause mi have enough a unu. Yes, how yuh name again? Chin. Chin. That's the queen, mi nuh remember him. I said, but, oh, please. How mi nuh fi memba? Why unu know mi nah go forget unu? 'Cause mi a nuh deh here so. But see somebody done fail and dem seh, "Queen, yuh nuh mek man." Pressure buss pipe, but mi still have life. From the 19th of August, mi get a face injury. Lead to a cyst or whatever. Mi deh inna dis hospital ya from Sunday. Wah di hospital ya name? UC. Mi hold mi composure and mi stand mi ground. Now my face injury and yuh see di hole in deh. Right? Fi bleed out di cyst. So if mi freak out over my face and my procedure and mi repeat and mi scream and shout, mi nuh think nobody shoulda catch feelings, yuh know. 'Cause a my face. And however mi feel, mi nuh think no vampire shoulda waan suck mi out fi tell mi seh mi nuh fi repeat weh mi a seh two time or three time, or if mi waan 10 time, 'cause a my face. If mi waan wear sexy bras, sexy breasts with big boobs, it mek mi comfortable. How much more can one take? Mi get up last night and mi go work, 'cause di people dem pay mi fi go work. Mi come out a di hospital and mi go do mi honest job. And just, mi just cyaan win. Unu low bloodclaat mi, no matter wah unu do. Unu waan rotten off mi face. So if mi see my face inna dis a condition ya, mi nuh go stress and deteriorate. But unu a stress and deteriorate and unu nuh have no face off. Unu come kill mi dirty bloodclaat, 'cause mi have enough a unu. Pressure buss pipe, but mi still have life. From the 19th of August, mi get a face injury. Lead to a cyst or whatever. Mi deh inna dis hospital ya from Sunday. Wah di hospital ya name? UC. Mi hold mi composure and mi stand mi ground. Now my face injury and yuh see di hole in deh. Right? Fi bleed out di cyst. So if mi freak out over my face and my procedure and mi repeat and mi scream and shout, mi nuh think nobody shoulda catch feelings, yuh know. 'Cause a my face. And however mi feel, mi nuh think no vampire shoulda waan suck mi out fi tell mi seh mi nuh fi repeat weh mi a seh two time or three time, or if mi waan 10 time, 'cause a my face. If mi waan wear sexy bras, sexy breasts with big boobs, it mek mi comfortable. How much more can one take? Mi get up last night and mi go work, 'cause di people dem pay mi fi go work. Mi come out a di hospital and mi go do mi honest job. And just, mi just cyaan win. Unu low bloodclaat mi, no matter wah unu do. Unu waan rotten off mi face. So if mi see my face inna dis a condition ya, mi nuh go stress and deteriorate. But unu a stress and deteriorate and unu nuh have no face off. Unu come kill mi dirty bloodclaat, 'cause mi have enough a unu. Yes, how yuh name again? Chin. Chin. That's the queen, mi nuh memba. Mi seh, but, oh, please. How mi nuh fi memba? Why unu know mi nah go forget unu? 'Cause mi a nuh deh here so. But see somebody done fail and dem seh, "Queen, yuh nuh mek man."